Tini para se mwrwkma tonglangkha saichung khe. Tini Tuidu bazar, joto bazar thangbaijak, ama bo bazar thangjak, baba bo duty, baba to daily ni bo omo hai somoi phano kwrwima. Ang saichungma dolo bo kwrwi para o hostel o mang tong tongmani dol se kwrwi. Hai daily nogo mobile o nailangkha, tongthai phuru khe mai mui rok sung telangkha, mui rok sung chalangkha, hai khe se din paila. Waisa wuisu boi rok pori bo pori di, daily bo pori gani seler bwlwi. Master wngkhe bo ma pori phiginai, explanation rok ani notes ma khai phiginai, tei correction rok ma khai phiginai, kok bo belai ma sa, kok belai ma sa khe ang bokhorok ni se hingjak se kok rok sathaiya ba. Bising hostel o. Nogo ma tongma se kwrwi hai kho se. Tabok khe nogo tongya ma tongphimani, nokni khe tei kisa bole se muchungya. Hai nogo se tong muchungo. Bara rok bo tong muchungya, hostel o bo thang muchungya, baire rok bo thang muchungya. Baire bo 5 bosor tong phailaha. Tabok se nogo ma tongma kwlai se. Hani bagwi chakri rok khaigraya kho. Phai sok phai rok la school suti yok phaigwi. Kok saroma mani aswk khe kok saroma gw. Ke para o borok kwrwi phano omo masa bai thik wngkha, aswk khe kok saroma manwi rw langkha, thwng langkha. School ni yok phaidrop bai oro sok phaigwi twma twma wng tong phai te langkha. Boni master no birthday ni invitation rw laha phi khusi wng sok te laha phi satwi. Twma wng sai phai langba sagra di. Ahai, Kokborok bai sagw bono, ani birthday o phaidi madam ni sana ta, hwnkhe nini buro para hinwi swngkha ta bo. Mizo rok no de sa? Ko, ta, amo EPS na nai bono. Soba EPS na? Sidu bumung maya. Top se ani cousin kusuk kuk ani kaka bwsani bwsajwk. Bon dada bo hostel o bo simi no nogo. Chwng kwnwi no para go tabo. Okra, o ang okra kuya ani dada si sobse okra ku ani cousin ta kaka ni bwsala bo okra ku. Bo nok kwrwi hai phano bwrwi ni go khe ang no okra ku. Bwrwi ni bisingo cousin ni go. Okra bai kusu para mwrwklai ma tonglaiha chwng kwnwi no. Tongthaiya watwi rok wajak. Age watwi o hwnkhe no watwi somoi go amo bai kangro bazar o kha khai chajak. Rugwi twma twma rok khe mai, maisa rok bai, mai guri rok bai silwi bazar o khai chajak. Ang tini khe khainai gani first time, de rwng rwngya. Amano le swngbai laha bahai rok khe khainai hiye. Khe bo bai sai klangjak ha, bo bazar thangjak ba. Hwnkhe ang try khainani tini. Norok no bo phunukmani. Mwchangmani. Phaibai khe ani teddy bear no bor phaibai. Bisi kok saliya mai khuila ha tabok kangro bazar se khaima chaigrwnai. Omo kangro baba girja ni pai twi phaimani. Bwi Sunday bo girja o bok bai manma. Kotor kotor no sma khaio. Bazar khaijani. Chakhan. Omono tabok ang swrwi gran. Swrwi bai pai ha tabok khe ruksinai. Ruk bai khe omo hai khe kwcharo ragwi horjani bwchlwi karigwi moso song bai kangro bwchlwini horja kuriya bai sugwi kwrak khaidi, boni pore piyajo bai bazar khaisinai. Phunukmani bono bazar khaibaigwi omo hai khe kangro bisingo fill up khairwi rwdi. Ang bo first time khai ko tini no amano swngwi. Tabok jora le thik cholwi tongkho. Tabok o jaga o mai kwsap silwi bazar khai phuru se de chano chaya. Omo hai khe kaisa kaisa khe mai sago chongsa nyadi. Omo moida bo ya do, awa bo ya, confusion ta wng bai di. Omo mai sa si mai, mai guri. Khai bai ha, first time khai phano cha ham ble, ama je sama hai kheno thik wngkha. Omo hai rok bo kupruliya. Tabok nai bai baba no charwi nainai ede thok thokya swngrani borokno. Ang first time khaima ba. Baba no charwi nainai hwnmale baba thwi tongkha. Naino se ma charwi gwi sinai. Oro jaga nai tongo. Twma khai tong naigran. Maimi rok se sung tong khana bazar ni phaigwi. Nai. Ang kangro baja khaimani thuthoga chainai di. Kangro baja. Chagwi sadi de thokha. Maisa bai. Ha? Maisa. Maisa. Kotongma khode. Thokha de. Chakhnai khode. Mai no kharai rok de. Ba khe. Swkang ruk di do. Bon pore kwcharo ra di ta. Hakhe bwsli karigwi, bwsli kari nagwi so mosorogwi kwnwi yago suk di ta. Bon pore piyajo bai bwlwi bajar khaigwi oro o bwsli khibimani jaga o omo danai ha ta. Hwnkhe bono dagwi mai sago chong hako hwnkhe bajar khai. Nwng bo khai chai nai di. Ruk se nagra go. Ruk ma nagra ko swkang khe o bajar khai phuru ruk yang khe moya khanai ble. Hingke ruk nagwi khai ta. Thokana ble podre por khai chama go. Podre por khai chama. Thagwi yani kosto khai yani. Naino kangro bajar khaimani de thok hain swngani phaimale bo bai mui roi roja. Tokha ba thu thok hain charwi man thok ro sok tero thok hain sate ble bahai khe khai rw hin sante. Tei kaisa charwi phigran bono. Ama ano phwrwng kwlangmani tao khe bono charwi naigrani. Bisingo da moso. Chai nai di. Bo yokma hwn bla. Yok ya, moso kom se. Kisa oro rong nungma to. Thok nang ya ya. Sa khe. Kormo mang na si. Kormo. Obo mang si sa ko. Thu thogo sos di ko. Thogo. Nwng khaima hai dingla. Mai ma sok. Tok hambai chakumra nai bero hojakmani. Omo khe akra kupras moso song akra. Ehe, kemo songta khama akra song kupra moso. Omo khe ang bajar khaimani. Omo khe ama bajar thaio kwskang song kwlangmani akra song kupra bai gangla bajar. Kobor nok sino bahai sadi kwtal ma phi himo chwrai disturb khai tongmale ang khe bui maisa phuru rogo. Maya phujak, maisa ang phujak tong hino da. Ang duita maisa khailai nogo bo. Mai khul phari ta, chana musu khai. Kalai di. Chana musu khe mai khurwi phari ta. Ang ano ama phai kena mai che kena. Ang ba ama phai si ama sati. Kundi. Go home. No. Go home. No. Ang bo sana se. Sakhe nwng no ta. Sakhe nwng no ta. Nwng ang maisa phano naima bagwi no ang bohok sanai. Gana chana dia. Thank you. Thank you mujhe pani dene ke liye. Thik hai. Yang phala. Sadi sebra gadi. Bo dangerous se. Kosoma. Sade. Omo chwrai. Nilima ni video na nai si. Kokborok Jamatia kok maliya bo. Debbarma kok mang sao Nilima ni fan. Nilima bai malainai de. Telomura twlang malai rwnai Telomura bazaro. Boni video nailangkha. Phaiwi Debbarma kok saphailangkha ang bai. Tao basa nailiya de. Piya omo de nam Tiprajwk de. Nilima se o mangso wok bokhorok rok chamani. O ama. Kobor hai khe hai bwrwi tongnai de. Tala bujak di. Harai hongoi. Nam Tripura bai Nilima ni no naiwi ni Debbarma kok ma ono no. Nam Tripura ni daily naijak bo. Ang smile khai khe bwrwi de naithok bai naile. Swng nai di borok no. Ang naithok guys, comment khai sadi tola o. Bo mwnwi khe bwrwi de naithok bono sabai di phu. Ang naithok sadi. Ani birthday o invite rwnai nirokno 11 June o phaidi. Tei 10 days tongwi. 5 kg yakno phunuk rwkha. Sat twijak yang ni rwkha berai phunuk sino. Twi rok bo thogo. Aswk days bo, 10 days. Finger bai khum kada. Nini birthday o twma mui cha rwbai ni sai khna rwbai la. Mera bahan. Hinkhe gudok rok phano khaikha, laiphan gudok rok ta. Laiphan gudok, hinkhe je mai chanai phainai rok ani ba kaisa kaisa khe gift ma tongwi phainai. Boni birthday o free mai masa bai je gift tobonai simi mai masa bai ni phu.